Muy buenas, gente de YouTube, yo soy Clutch y el día de hoy estamos haciendo un reto que me inventé justo cuando estaba jugando a Skywars, porque la idea era que primero iba a ser lo que vendría siendo un pack con sound effect, pero al final salió otra cosa, porque porque así salió. No me pregunten a mí, pregúntenle a mi cerebro. Entonces el reto es el reto del pescador que me inventé, que trata de pescar algo, obviamente pescador porque pescabas algo y con lo que pescas tipo te sale un pescado o esto, pero eso tiene que ser un tipo de pez, y con eso tenés que matar a alguien así sin espina con el pescado. Entonces salieron partidas muy chistosas y es lo que verán ahora. Denle con la intro y gracias. Toma número 1000, partida número 50. Intentando mostrar este bonito texture pack. Sí, porque este pack es muy bonito. Claro, la gente que no ve anime, si no es gente de cultura, no va a saber de lo que estoy hablando. Se puede hacer, pues, son chicos malos, no entienden, no estudiaron la cultura japonesa. Ay, comenzamos mal. Bueno, por darte las de Rusher, ¿ves? Alto healer es a la firme. ¿Qué me...? A la firme. Lo que pasa es que estoy nervioso por lo que estoy grabando con mi voz. Entonces estoy nervioso. Fácilmente podría crear un reto nuevo. Que sea el reto del... Dios mío, el agua. Que sea el reto del pescador. Dios mío, ¿qué? ¿Cómo el agua se tan así? Consiste en hacer un nuevo reto. El reto viral en TikTok. Me gasté un petito. Este nuevo reto va a consistir en hacer un mini lago y pescar ahí sin que nadie te interrumpa, para demostrar que tú eres una persona calmada y tienes chakra, tienes ki. Pero no me decían en uno por uno. Bueno, a pescar. Y si logro pescar algo antes que todos estos peces me peguen, alto capo. ¿Se puede pescar uno por uno? Le decía por las huevas incluso. Dios mío, ¿tanto se demora? Yo cuando juego survival pesca en menos de un minuto. ¿Qué ve qué? Sale a matarlo. Sale a matar el último con el pesca. ¡Sale de nuevo! ¡Pescadito! Ay, dale, viene el otro por la espalda. No, que encima ese del número que está que es puro focus. Yo que le quería empujar con un pescado, que... No es que vamos a hacer el reto del pescador, ¿ya? Esto se va a llamar ahora el reto del pescador. Graban todo este pack H y no cabe por... El reto, bueno, lo que salga. Me preguntarán, ¿en qué consiste el reto del pescador? Es muy fácil, pe amigo. Ok, comenzamos muy mal. No tengo escapatoria. ¿Qué? Venís a pegar sin un algo, Dios mío, ¿por qué rushean así? Bueno,
El reto del pescador consiste en pescar algo y matar a un jugador con lo que pesques. Imagínate. El reto que está de moda. Este reto es eso. ¡Ay! ¿Cómo que? Okay. Es el reto que está de moda. Por cada kill que te hagas, tienes que pescar. Dios mío. ¿Escuché bien acá? Ah, ya. Ok. Uy, pobrecito, me empiezan a arrochar. Ay, Dios mío, esos sonidos me dan me recuerdan al gulag. Así cuando se pegaban al gulag, así hacían, ¿no? Tiro dinero. ¿Qué tal? Espérate, tengo que empujarlo, porque no quiero matarlo con el pez esto. Que lo mataba así. Me metí a la recta del cielo. Uy, acá hay no. Mira, vamos a hacer la del Bed Wars. Así. Ay, no puede ser meterme por atrás. Bueno, tenemos que pescar el siguiente pez. Che, puedes esperarte, tengo que pescar. Che, puedes esperarte. Espera. La escribía. ¿Puedes esperarte, por favor? Un minuto de tu tiempo. Ay, mi agua. No, tapé mi agua. Tengo otra agua. Bonito, gordo. Ay, tiene una bota de diamante. Ok, tiramos el pez. Ok, se hizo porón al pez. Entonces, hacemos nuestra construcción. Ay, pero ya no viene. Pero puedes dejarme pescar. A la firme que solo quiero pescar, manito. Solo quiero pescar. ¿Me dejarías pescar humildemente? A ver, acá, casi la hago. Solo quería pescar. Acá, ahora sí. ¡Salí! No me dejas ver pues si pesco, no. Me sube. Uy. No me dejas que la maté. Ay, no. Bueno. Salió la... Al menos la gané. Ya, pero ese es el reto. Tú no has visto nada. Ok.